Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкарысь газонъёс вылэ автомобильёсты пуктэм понна штраф улэ кыскон куартэлозь пумозь дугдытэмын. Бадӟым удмурт диктант акци ортчиз. Диктантэз лыдӟизы но гожтӥзы «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз но. Вавож ёросын Гербер шулдыръяськонлы кыкетӥ арзэ дасяськон мынэ. Мар валтӥсез солэн радлыказ, туннэ возьматонамы. Куасэн бызьылыны яратӥсьёс тол сезонэз огъя стартэн ворсазы. 4 час куспын кин кӧня иськемез ортчиз. Ижкарысь газонъёс вылэ автомобильёсты пуктэм понна штраф улэ кыскон огдырлы дугдытэмын. Кар кивалтэт мораторий пуктоно луиз та ужпумъя трос поръяськонъёс но валантэмъёс кылдэмен. Кылем арын газон вылын машинаез возем понна 16 сюрс пала тыриськонъёс пуктэмын вал. Ӝынэз соос пӧлысь трос этажъем коркаослэн азбаръёсазы возем понна. Штрафъёс пичиесь ӧвӧл, 2 сюрс манетозь. Мораторий куартэлозь пумозь кыстӥськоз. Со дыр ӵоже трос этажъем коркаослэн кузёоссы азбаръёсын машина пуктылон интыос дасяны кулэ. Со понна улӥсьёсын кенешонъёс ортчытоно, куара сётон радъяно. Инты быръем сярысь муниципалитетэ ивортоно. Здесь получается вот газон, да, то есть неблагоустроенная парковка, так сказать. То есть люди паркуются просто на земельном участке. Вот. Но если это придомовая территория многоквартирного дома и решение общего собрания собственников есть о том, что здесь гостевая стоянка или парковка, то, соответственно, штрафы не будут распространяться на вот эту территорию. Карын улӥсьёс тодыны кулэ: муниципал газонъёс вылын автомашинаез пуктыны та дырен уг яра. Огдырлы ялэм мораторий соос вылэ уг кутӥськы. Сарапулын Кам шур вамен йӧ вылтӥ ортчись сюресэз пытсазы. Йӧлэн зӧкталаез 30 сантиметр пала ке но, куазь шуныт возиськемен со вылын сулеп ини. Табере Кам шурлэн Сарапулы, со пал ярдураз интыяськем гуртъёсын улӥсьёс каре поездэн яке Камбарка пыр ветлоно луозы. Но йӧлэн зӧкталаез 7 сантиметр ӧвӧл бере, спасательёс калыкез чутрак йӧ вылэ потонлэсь уг ало на. Но тодазы вайто: йӧ супырӟемын ини, сыӵе дыръя со кышкытлыко луэ. Огъя Россилэн партийной школаезлэн кыкетӥ потокез ужаны кутскиз Удмуртиын. Отын егит ӧнерчиосты но вуоно политикъёсты дышето. Татчы люкаськизы пӧртэм арлыдъем улосчиосмы. Куинь толэзь ӵоже соос политтехнология, СММ, менеджмент ӧръёсъя тодон-валанъёс люкалозы. Нош йылпумъяса проектъёс сэрттыны кулэ. Нырысетӥ потокын дышетскемъёс 20 ӵектосъёс кылдытӥзы но улонэ пыӵатӥзы. Таяз радэ школаын 60 адями дышетскыны мылкыд кариз. Кылемаз ӧжытгес вал, финалозь но ваньмыз уг вуо. Это говорит о том, что не всем людям подходит заниматься политикой, не всем людям это действительно интересно. И нам очень важно отсеять тех, кто, ну, оказался в политике по ошибке. Нам очень важно выбрать лучших из лучших. Если люди действительно хотят быть представлены на политическом поле, они должны учиться. И главное, и первое, это то, что этот проект, он у нас продолжается. Партийной школалэн кыкетӥ потокез инвожое йылпумъяськоз, луозы мукетъёсыз но, уж азьланьтӥськоз. Шутэтскон нуналъёслы вань мылкыд карисьёс удмурт диктант гожтӥзы. Удмуртиын сяна, Москваын, Санкт-Петербургын но бускель улосъёсын 50-лэсь уно площадкаос ужазы. Диктантэз лыдӟизы «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз но «Удмуртия» телеканал пыр. Секыт-а вал диктант но ку йылпумъянъёс дась луозы, таяз адӟытонамы. Дэмен ӵошен гожтомы асьмеос туннэ 10-тӥ ползэ бадӟым удмурт диктантэз. «Мынам Удмуртие» радиолэн студияз пӧртэм удысъёсысь куноос: кырӟась, юрист, психолог, министр. Соосты туннэ огазея одӥг уж — удмурт диктант. Диктантэз гожтӥсько нырысьсэ, удмурт кылын вообще мынам кемалась гожъяськеме ини. Соин ик сюлмаськон вань. Кык ар талэсь азьло гожъяй ини та диктантэз. Туннэ куинетӥ пол пӧрме ини. Нырысетӥ араз мон гожтӥ 91 баллы. Кылем арын пичияк ӧжытгес вал. Школаын дышетскыкум витьёслы гинэ дышетскисько вал, адӟом али кыӵе, кӧня, ну, аръёс ортчем бере диктантъёсты ӧй гожъялля али кемалась ни. Адӟом, кыӵе тодон-валанъёсы кылизы на. Тау туж бадӟым, тау, тау, тау. Ой, шумпотӥсько, ну, табере точно витьлы гожто. Нош Лариса Буранова понна та нунал кык полэс праздник. Йӧскалык политикая министр удмурт кылын гожъяськемзэ вордӥськем нуналаз эскероз. Акцие нырысьсэ пыриське, сюлмаськисько, шуэ. Мынам удмурт кылы со на слух, мон сое ӧй дышеты ке, соин ик мон понна, ну, мон малпасько, янгышъёс отын вань, кытын аффрикатаос пуктэм. Вот со пумысен мон котьку но шугъяськисько. Кутскиськомы гожтыны. Текстлэн нимыз «Оскы гуртэ нылпиедлы». Диктантлы текст Владимир Котков гожтӥз, со гуртлэн арезлы сӥземын. Бадӟым удмурт диктант гожтыны туэ 50-лэсь уно площадкаос дасямын. Удмуртиын сяна, Москваын, Санкт-Петербургын но бускель улосъёсын улӥсь удмуртъёс пыриськизы. Трансляция радио но «Удмуртия» телеканал пыр мынӥз. Кылем арын 100 баллы куинь адями гожтӥз ке, туэ витьлы гожтӥсьёс тросгес луозы, пусъё ӧнерчиос. Туэ туж трос вакчи предложениос, вакчи веранъёс, соин ик знакъёсыз но та текстын, пусъёсыз ӧжытгес луизы. Гожтӥсьёслэн мылкыдзы умойгес луиз дыр, янгышъёссы туэ ӧжытгес луыны кулэ кадь мыным потэ. Гожтэм диктантэз келяны луэ почта пыр, озьы ик электрон амалэн. Адресъёс экран вылын. Акцие пыриськисьёс ужъёссэс 10 нунал ӵоже ыстыны быгато, йылпумъянъёс южтолэзьлэн пумаз лэсьтэмын луозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Удмуртиын пӧртэм программаос чотын мимала тупатъям сюресъёсты эскерыны кутскизы. 270 ниськем улосвыл трассаосты комиссилэн ёзчиосыз ортчизы ни. Ӧре пыро подрядчикъёс, заказчикъёс, мерлыко огазеяськонъёс. Соос куартолэзь шорозь ужалозы. Сюресъёсты асьсэос эскерем сяна, калыклэсь но ӝожтӥськонъёссэс возьмало. Кылем арын гарантиен 300 сюресъёс эскеремын, шекъёсты палэнтон пумысен 200 пала предписаниос гожтэмын вал. Нош туэ калык фронт сюресъёс вылысь 500-лэсь трос тышкам-пилиськем интыосты пусйиз ни. Толэз ӧз чида Пичи Пургаысь Кечёвое вуттӥсь сюрес. Вить иськемъем кесэгын 100 пала шекъёс шараямын. Нош сое тупатъяны 37 миллион манет кутэмын вал. Югдурез нимысьтыз ӧри эскероз. Катэз тӥяса нюлэс корам понна Удмуртиын куинь адями ӝегатэмын. Соос кулэ уж кагазъёстэк Завьял ёросысь тэльын изъян тӥллям. Нырысь валысь эскеронъёсъя, воргоронъёс кӧня ке толэзь ӵоже кызъёсты но березьёсты кораса, соосты пуэн вырись огазеяськонъёслы вузаллям. Кыксэ воргоронъёсты тэльын ужакузы ик ӝегатӥзы, азьветлӥсьсэс Сарапулын. Тодмо луиз, йыртэмасьёс 250-лэсь трос писпуосты кораллям, нош со 300 кубометр коръёс. Удмуртиысь инкуазез утёнъя министерстволы 3 миллион манет изъян ваемын. Та дыре одӥгез воргорон ӝегатэмын, кыкез палэнэ потаны лэзьымтэ. Шаерамы урмон висёнэз алонъя но быдтонъя месячник кутскиз. Вераны кулэ, кылем арын элькунамы пӧйшуръёс пӧлын 26 черлан учыръёс пусъемын. 14 пӧйшуръёс, 12 гурт пудо. Тужгес но трос учыръёс Ижкарын вал. Вавож ёросын нырысьсэ висись нарды шараямын, барсук одӥгаз хозяйстве вуылӥз. Кык случай тӥни домашний, куноос одӥг ӟичы и одӥгез барсук. Территориязы не огороженный вал забортэк, уло нюлэс дорын вал. И со пыремын отчы, уин хозяйкаез потонысен тӥни лёгиськем вал, таиз куртчем. Нырысьсэ таиз сыӵе учыр. Аскыло шуо, ну, тазьы больно-то син азьло где-то. Но озьы ик соос, может, кулэм мае ке сиыны шедьтӥзы, висись мае ке. Урмонэз алонъя но быдтонъя месячник улсын дорын вордоно пудо пӧлын вакцинаци кутскиз. Прививка дунтэк пуктӥське. Лымы шунам бӧрсьы эмъюмен брикетъёс нюлэсъёсты тырыны кутскозы. Удмуртиын Сосновскийлэн бӧрсьы гӧйкеныз нюръяськыны 5 миллион манет висъялозы. Гурт ёросъёслы жаг турынэз быдтонлы элькун бюджетысь коньдон нырысьсэ сётозы. Юрттэтэз басьтон понна ёросъёслэн асьсэлэн программазы, озьы ик ватсаса коньдонзы луыны кулэ. Туннэ нуналлы борщевик элькунысь 7 сюрс гектарлэсь трос музъемъёс вылын вӧл-вӧл будэ. Но туж ӝог вӧлме. Борщевикен нюръяськонъя ужан радлык Удмуртиын кык ар талэсь азьло кутэмын. Но коньдэтысь уксё висъямтэн со уж ӧз вырӟы шуыны луоз. Куд-ог ёросъёс гинэ ас кужыменызы нюръяськизы соин. Озьы кык арскын борщевиклэсь 1600 гектарез гинэ мозмытӥзы. Нош Вавож ёросын Гербер шулдыръяськонлы кыкетӥ арзэ дасяськонъёс мыно. Кылем арын удмурт праздникез пандемия сэрен радъяны ӧз пӧрмы, туэлы выжтӥзы. Кыӵе пуштросэн ортчоз Гербер, быръемын-а ни валтӥсь пусэз, тодэ Вероника Ваулина. Милям ёросамы гинэ 13 Докъя гурт. Ичи Докъя, Володор Докъя, Чемошур Докъя. Вавож ёрослэн воршуд нимъёссы сярысь тодмато Гурезь-Пудга гуртысь Кузебай Гердлэн музей-юртаз. Удмурт югдытӥсьлэн вордӥськем палъёсаз туэ элькун Гербер шулдыръяськон ортчоз. Валтӥсь малпанэз — элькунысь вань воршуд нимъёсын тодматыны, соосты огазеяны. Пудга воршуд татын гуртамы ке, со сярысь ӧжыт пока материалмы, но туэ Герберын, мукет воршудъёсын возьматомы на, татын Докъя гинэ луозы на, Можга, Какся вӧзысьтымы воршуд, мукет воршудъёс но луозы на. Оглом Герберын Вавож ёрос куать воршудъёсын тодматоз. Ёрос кыкетӥ арзэ удмуртъёслэн кизён ужъёсты йылпумъянлы сӥзем шулдыръяськонлы дасяське ини. Уго пандемия сэрен кылем арын со ӧз ортчы, туэлы выжиз. Радъян интыез ӧз воштӥськы, Гурезь-Пудга муниципал кылдытэтлэн музъем вылаз куноосты пумиталозы. Ӧз воштӥськы мийым чаклам пуштросэз но, со инкуазез утён. Герберын куноос вӧсям ӝукез пу тӥрлыкъёсысь сиёзы. Вавож ёросысь кибашлыослэн юртазы пуньыос, тэркыос, чашаос пулэсь вӧло, ваньзылы тырмоз, оскыто татын. Гербере вуэм куноослы но кузьымъёс дасяло. Набор деревянной посуды будет упакован вот в такой рюкзачок. Почему выбрали именно рюкзачок? Потому что его можно закинуть за плечо и ходить целый день на праздники. Здесь будет эмблемка мероприятия и пуговичка. Вот эти платья у нас сшиты для массовки. Гербер шулдыръяськонлы удмурт дэремъёс кылем арын вуремын ини. Праздникез радъясьёс али быръё Герберлэсь валтӥсь пуссэ. Со луоз пукыӵ ньыл, со луоз адямиослэн малпамзы, со пукыӵ возьматэ адямилэсь улонзэ-вылонзэ, азьлань учконзэ, соин малпаськом, со туж умой символ. Герберын вашкалаеныз ӵош туалазэ огазеялозы, кыскемын луоз интернет но, ужалозы пӧртэм пумо азбаръёс. Гербер 26-тӥ инвожое ортчоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Табере спорт сярысь. Куасэн бызьылыны яратӥсьёс тол сезонэз воштыса куас сюреслы султӥзы. 4 час сомында дыр сётэмын соослы. Кин ке но иськемез ортчоз со куспын. Стартэ 150-лэсь трос мылкыд карисьёс потӥзы. Ӵошатсконъёсты учкизы милям ӵош ужась эшъёсмы но. Та ӵошатсконъёс сяме пыӵамын. Кужымзэс, ӝоглыксэс мертаны котькуд ар элькунысьтымы куасэн тунсыкъяськисьёс люкасько. Тазьы соос дэмен куасэн ветлон сезонэз ворсало. Таяз радэ 150-лэсь трос мылкыд карисьёс стартэ потӥзы. Арлыдзы пӧртэм, 65 аресозь. Дыр сётэмын 4 час. Со куспын кӧня иськемез ортчоз котькудӥз. Нош та ӵошатсконэз бытон аръёсы ай 6 час дыр сётэмын луэ вал. Вормись луылӥз Шарканысь Леонид Буранов, туннэ со висисьёс пӧлын. Тодаз вае аслэсьтыз нырысьсэ та стартэ султэмзэ. Со вал 89-тӥ арын, соку ог 80 адями лыжня вылэ потӥз. Ӝыныез пумозяз ӧз вуы, мукетъёсыз но катьтэмизы, нош со чидаз, вормиз. Мынӥ 135 километр, шор лыдын лыдъяса 14 минут 5 километрзэ кошки. Ну, мыным кельше вал кузь сюресэз бызьылыны, нырысь ик сётӥз тазалык. Мон ноку уг висиськы, тол но, гужем но ошмесын пыласькисько, выходнойёсы куасэн нискыласько. Туэ куазь удалтӥз, шуо люкаськемъёс. Сюрес гинэ интыен-интыен шунамын яке йӧэн курамын. Соин кӧня келы трассаез бакчиятоно луизы. Пиез понна висе Алнаш ёросысь Тамара Лекомцева, паралимпиец Влад Лекомцевлэн анаез. Таяз радэ стартэ потэмын мукетыз пиез, Владимир. Вераны кулэ, туэ сезонэз Влад Лекомцев усто йылпумъяз. Дуннелэн кубокезлэн нырысетӥ люкетаз со биатлонъя ӵошатсконъёсын куинь зарни медаль утӥз. Собере куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёсын ньыль зарни медаль басьтӥз. Тамара ачиз но пинал дыръяз куасэн бызьылыны яратэ вал бере, туннэ но Владимир пиезлэсь вормонзэ витен. Возьмаськом, конечно, вормонъёс. Стартын, конечно, вал янгышонъёсыз, тӥяськиз креплениез, но солы ӧз куректы, мукет куассэ воштӥз но, но азьлань мынэ. Возьмалом, финишез ваньмыз умой луоз шуыса. Таяз радэ вормисьёс луизы Николай Злобин но Валентина Тарасова. 4 час куспын соос 75 но 65 иськемез ортчизы. Светлана Добрякова, Марина Азябина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.